Salut! Dans cette vidéo, je vais vous montrer comment installer un VST, puis le charger dans FL Studio, sans créer de bugs ou d'instabilité. Je vais vous montrer comment aussi l'ajouter à la database, comme ça vous pourrez accéder rapidement à votre VST en cliquant sur F8 et le chercher dans cette liste. Donc pour le tutoriel, j'ai pris comme exemple un plugin gratuit de chez Amplesound. C'est une émulation de base que vous pouvez trouver sur le site Plugin for Free. Je vous ai mis le lien en description. Donc la première chose à faire, c'est le télécharger. Donc premier conseil, FL Studio marche naturellement en 64 bits, donc s'il y a la version 64 bits, prenez toujours cette version. Donc une fois le téléchargement terminé, vous décompressez le fichier et vous lancez l'installeur à l'intérieur. Donc vous suivez les étapes normalement. Vous choisissez le fichier d'installation. Alors moi dans mon cas j'ai ce message parce que j'ai déjà d'autres plugins de la marque, alors il me demande si je peux utiliser le même dossier, donc je mets oui. Là, il me demande dans quel dossier je veux installer la version 64 bits. Je laisse le dossier d'origine. Pareil pour le 32 bits. Là, il me demande où est-ce qu'il veut installer les samples requis pour faire marcher le VST. Pareil, je laisse celui d'origine. Donc là, vous pouvez choisir des choses que vous voulez pas installer. Par exemple, là, c'est à votre guise en fait. Par exemple, moi, je vais pas télécharger les versions AAX. Voilà, je fais suivant et puis je clique sur installer. Donc notez que cette partie elle va être différente pour chacun en fonction de ce que vous installez. Les marques n'ont pas toutes le même installeur. Donc maintenant vous pouvez ouvrir FL Studio. Vous pouvez aller dans Options et Manage Plugins. Vous allez avoir cette fenêtre qui va s'ouvrir. Donc une chose à faire en premier, c'est de vérifier que votre dossier d'installation est bien dans cette case-là. Parce que sinon il va le scanner mais pas le bon dossier, donc votre plugin ne sortira pas. Normalement, automatiquement, le plugin va s'installer dans un dossier qui sera référencé. Vous pouvez vérifier. Si jamais il ne l'est pas, ce qui est peu probable, vous pouvez cliquer ici pour ajouter le nouveau passage. Une fois que vous avez fait ça, vous pouvez cocher ici Verify Plugins et ensuite vous cliquez sur Find Installed Plugin. Ça va prendre un petit instant, ça va scanner les dossiers et normalement, une fois terminé, votre plugin sera détecté. Donc pour être sûr, en bas dans la case Find, vous pouvez taper le nom du plugin. Par exemple, moi je vais taper Ample Guitar Bass et voilà, il s'affiche. Si vous cliquez sur la petite étoile ici, en fait ça va l'ajouter à la liste sur les ajouts. Comme ça vous n'aurez pas besoin d'aller dans tout le manager pour aller le chercher, mais il va s'afficher dans la liste des favoris. Donc je vais le faire pour vous montrer. Hop, voilà, je peux fermer ici maintenant. Donc là je peux cliquer sur Add et vous voyez que en bas j'ai mon plugin qui s'affiche. Donc vous pouvez l'ouvrir pour tester si tout va bien. Si le plugin que vous téléchargez, vous l'avez acheté, et donc sûrement il va vous demander un code d'authentification qui vous sera fourni par mail ou bien dans le dossier téléchargé. Celui-là est gratuit, donc tout est activé directement. Maintenant il y a un truc pratique que vous pouvez faire. Vous voyez, pour que vous puissiez charger votre plugin vite, vous pouvez l'ajouter à ce menu là quand vous cliquez sur F8. Ça permet d'avoir une vue plus rapide sur vos plugs. Bon, moi j'en ai beaucoup, alors c'est pas forcément mieux. Enfin, moi je préfère, mais c'est au choix. Pour l'ajouter à cet endroit-là, vous allez en haut à gauche, vous cliquez sur la petite flèche et vous cliquez sur Add Plugin to Database. Vous allez voir qu'à gauche, dans le menu déroulant, il y a le plugin Database qui s'est ouvert. Et en fait, ça nous dit là qu'il faut choisir d'abord le sous-dossier dans lequel je veux mettre cet instrument. Donc on y va, moi je vais juste choisir le dossier Instrument. Et je recommence l'opération. Donc là je fais OK. Et voilà, on peut voir que mon plugin a été ajouté ici, donc depuis ici je peux juste drag and dropper pour le charger. Mais aussi si je clique sur F8, vous voyez qu'il apparaît à gauche ici et je peux le sélectionner pour le charger facilement. Et voilà, c'était tout le processus pour installer, charger dans FL Studio et l'ajouter au raccourci de la database pour l'avoir rapidement. J'espère que ça vous a été utile, n'hésitez pas à vous abonner et mettre un like, ça encourage mon travail et ça référence la vidéo. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à poser en commentaire, je répondrai à tout. Voilà, salut!